Arsi mau berobat nih. Emang Arsi kenapa? Sakit. Apanya sakit? Batuk terus. Emang Arsi minum es ya? Iya. Jangan minum es ya, Emang minum es. biar sembuh. Minum es, Mama. Nggak boleh. Emang, Mama. Kalau minum es, nanti Arsi batuk terus. Katanya mau berobat, ya kan? Arsi, lihat Mama. Mau nurut enggak? Enggak deh. Kok gitu? Ih, nggak sopan ya ngomongnya.